Salom Bapa Inang, horas ma banta haganupan. Atas nama pimpinan Majelis Jemaat GKPS Pamulang, hanami roh manise nasiam. Bani panorang on, pungkahonta ma ibadah partonggoanta i rumahni bei. Ase haganup ma iojur hanami untuk mandalankon ibadah on i tongah-tongah rumah tangganta bei. Tonggonami hubani nasiam, hubanta haganupan. Ase sehat-sehat, jorgit-jorgit ipargogoi Tuhan. Salam pakon tonggonami, pimpinan Majelis Jemaat GKPS Pamulang. Horas. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Tenger ma uhurmu bani Jahowa humbani gok ni uhurmu, ulang ma ho marpangunsandeian bani pingkiranmu sandiri. Bani haganup dalanmu ingat ma Ia, jadi Ia ma papintor dalanmu. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na itanda hanami ibagas Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Puji-pujian pakon tarima kasih ma talup sombahkononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iramoti janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. TonduyMu marhorja ibagas uhurnami, ase lambin pa ipataridahkon hanami hasadaon na botul i tongah-tongah ni kuriaMu, domu hubani hasangapon ni goranMu. Amen. Puji hita Tuhanta, marhitei na mandoding humbani buku Haleluya 306, ayat 1 pakon 2. Huhamegahkon do in tongtong. Huhamegahkon do in tongtong, Jesus Tuhanku, Au parsimada tinobusni, na binabayu ni TonduyNi. Marmegah-megah mandoding au, mamuji Jesus parholongni. Marmegah-megah mandoding au, mamuji Jesus parholongni. Ondos ganupan na deari, pasu-pasuni na manggoki au, songon doding ni malekat i, holong mamita rap pakon au. Marmegah-megah mandoding au, mamuji Jesus parholongni. Marmegah-megah mandoding au, mamuji Jesus parholongni. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i goluh atas. Tarima kasih ma tongon sombahnami hu Bamu Tuhan. Halani ibere Ham do bennami das bani borngin on hasehaton. Tuhan, martonggo do hanami bani na masa sonari on, ai ma pandemik COVID-19. Ase bere Ham ma tongon Tuhan TonduyMu, Tonduy Napansing i, marhorja bennami marsada-sada. Ase boi tongon Tuhan ilaloi hanami on ibagas malas ni uhur. On ma tonggonami na ipadas hanami ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan ni na hona rinsah halani Kristus. Martuah do nasiam, anggo hona rinsah nasiam halani goran ni Kristus. Ai sogop do bai nasiam Tonduy Napansing, Tonduy ni Naibata, tartulis bani 1 Petrus 4 ayat 14. Ambilan on ai ma sibagian humbani surat ni apostel Petrus humbani kuria-kuria na i Pontus, Galatia, Kapadosia, Asia ampa Bitinia. Hona rinsah marsitaronon do kuria-kuria ai halani pangayak-ayakon pakon pangodoh-odohon ni pamarentah Kaisar Roma. Isobut na manurat surat on do rinsah-rinsah sitaronon na ialami i kuria-kuria ai, rinsah-rinsah halani goran ni Kristus. Sintong do ai, halani ase iayak-ayak janah iodoh-odoh pamarentah pe halak Kristen bani panorang ai. Ai ma halani na pitah manombah Kristus do sidea. Seng ra sidea manombah Kaisar ai. Nini na manurat surat on, martuah ma sidea anggo hona rinsah-rinsah sidea halani goran ni Kristus. Ra tubuh sungkun-sungkun ibagas uhurta. Martuah hona rinsah-rinsah, sungkun-sungkun na sonon ra tubuh ibagas uhur, halani biasani rinsah-rinsah gati pasanggorhon goran, mandabuhon harga diri, mangagohon kehormatan diri. Na sadokah ni on ipertahankon haganup jolma. Nini ambilan on, tuah ni hita na hona rinsah-rinsah halani Kristus, ai ma sogop hubanta Tonduy Hasangapon. Tonduy Naibata, artini, halani Kristus domma marhasangapon. Tontu, sagala na ibagas Kristus pe ihur dapotan bani hasangapon ai. Ase, sabotulni sagala na hona rinsah halani goran ni Kristus, sangap do ia bani Naibata. Anjaha pasti sangap do homa ia bani haganup jolma na dob ibagas Kristus. Seng sambor goranni, seng madabu harga dirini, seng mago kehormatan ni dirini. Marosuh do Naibata, anggo sirsir hita hona rinsah halani mampartahankon goran ni Kristus. Halani anggo ra anjaha sirsir hita ibagas ai, ai do tanda ni bahasa hita hapit Kristus. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus, pargogohi Ham ma hanami mangkahagoluhkon hata-Mu, ase tongtong margogoh hanami mampartahankon goran-Mu. Das hubani na hona rinsah pe hanami. Amen. Kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 64, baitnya yang pertama dan kedua. tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 31 das hubani ayat 36. Marmalas ni uhur ma langit, anjaha marolob-olob tanoh on. Patugah ma i tongah-tongah ni halak sipajuh begu-begu, Jahowa do Raja. Marhasak ma laut pakon ganup isini, marolob-olob ma ladang pakon ganup na ibagas ai. Jadi marolob-olob ma hayu na i harangan i lobei ni Jahowa, ai roh do Ia manguhum tanoh on. Puji nasiam ma Jahowa, ai layak do Ia, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Anjaha hatahonon ma, urupi hanami, Ham Naibata siurupi hanami. Patumpu anjaha paluah ma hanami humbani bangsa sipajuh begu-begu, ase ipuji hanami goranMu na pansing in, anjaha marmegah-megah hanami ibagas pamujiannami hu-Bamu. Pinuji ma Jahowa, Naibata ni Israel, humbani sadokah ni dokahni ronsi sadokah ni dokahni. Anjaha ganup ma bangsa mangkatahon, Amen, puji ma bani Jahowa. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na maribagaskonsi. Amen. Puji hita use Tuhanta, marhitei na mandoding humbani buku Haleluya 115, ayat na parlobei, 3 pakon 4. Martonggo hita. Tongon Tuhan, sadokah hanami i tanoh on, sihol hanami ipargogohi hata hagoluhan na humbamu. TonduyMu ma Tuhan na mangkasomani hanami laho manjalo hataMu, sonai homa Tuhan na mampargogohi hanami laho mandalankon in sadokah goluhnami i tanoh. Maidop ma uhurMu Bapa, ibagas Kristus Jesus, jalo Ham tonggonami. Amen. Hita haganupan hinarga ni Tuhan, hata ni Tuhan na gabe ambilan banta, ai ma na ibuat humbani buku Epesus bindu 5, mamungkah humbani ayat 15 das hubani ayat 21. Sonon do hata ni Tuhan. Halani ai paruhurhon ma, sonaha patut parlaho nasiam, ulang ma songon halak na so maruhur, tapi songon halak siparuhur. Pakei manggunahon panorang, ai ari hasunsahan do nuan. Halani ai ulang ma maoto nasiam, tapi arusi nasiam ma, atap aha harosuh ni Tuhan in. Anjaha ulang ma mabuk nasiam halani anggur, ai hamagouan do ibagas ai, tapi gok tonduy ma nasiam. Marsahap ma nasiam samah nasiam marhitei doding psalm, doding puji-pujian ampa doding partonduyon. Dodingkon anjaha puji nasiam ma Tuhan in ibagas uhur nasiam. Tongtong ma nasiam mangkatahon tarima kasih halani haganup bani Naibata Bapa ibagas Goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Marsibalosan ma nasiam ibagas biar mangidah Kristus. Horas banta ganupan. Hita ganupan hinarga ni Tuhan, nasiam bapa inang sonai homa na maposo, hata ni Tuhan on sihol mangajarhon hubanta secara sederhana konteks surat Efesus, kita bisa melihat, kita bisa merasakan bagaimana Rasul Paulus menegaskan kembali mengenai anugerah keselamatan yang dari Tuhan. Jadi, anggo ibasa hita kitab-kitab atap surat-surat ni Apostel Paulus hampir didominasi oleh seruan tentang keselamatan. Nah, na menarik humbani teks ni ambilan on, nasiam bapa inang, bani ayat 15 dengan tegas Paulus memberikan perbedaan. Alkitab menuliskan demikian, "Karena itu perhatikanlah dengan seksama bagaimana kamu hidup. Janganlah seperti orang bebal, tetapi seperti orang arif." Ada dipakai kata "perhatikanlah dengan seksama". Apa yang mau dibagikan Paulus melalui kalimat ini? Nasiam bapa inang hinarga ni Tuhan, Paulus mengakui bahwa sebagai anak-anak Tuhan, hendaklah kita menjadi orang-orang yang arif. Tapi ketika Paulus menyatakan, "Perhatikanlah dengan seksama," Paulus mau mengajarkan kepada kita, jujurlah dengan dirimu sendiri. Apakah memang kita sudah menjadi orang yang arif? Apakah memang parlahouta pe domma songon halak siparuhur? Atau sering sekali dalam kehidupan, dalam perjalanan kehidupan kita, dalam pengalaman kehidupan kita, kita bertemu dengan orang yang seolah-olah dia arif. Atau bahkan diri kita sendiri pun sering kita ciptakan searif mungkin. Tapi Paulus mengatakan, perhatikanlah dengan seksama. Jujurlah dengan dirimu. Apakah memang kearifan yang kita perlihatkan itu adalah memang kearifan yang sejati? Atau sejatinya kita adalah orang bebal, tapi kita perlihatkan di hadapan sesama kita adalah orang arif. Jangan sampai. Ini yang mau diperingatkan oleh Paulus. Jangan sampai kita terlena dengan memperlihatkan gambaran-gambaran kearifan, parlahou na siparuhur, hape sasintongni itu hanya sebatas hiasan belaka. Kita perlihatkan diri kita bertuhan, kita perlihatkan bagaimana kerajinan kita membaca firman Tuhan, tapi dalam kehidupan kita setiap hari, kita tidak jauh berbeda dengan orang-orang yang tidak mengenal Tuhan. Itu pesan yang pertama humbani teks ni ambilan. Halani ai isobut do use bani ayat 16, pakei manggunahon panorang, ai ari hasunsahan do nuan. Pergunakanlah waktu yang ada karena hari-hari ini adalah jahat. Sebab itu, janganlah kamu bodoh, tetapi usahakanlah supaya kamu mengerti kehendak Tuhan. Hita haganupan hinarga ni Tuhan. Ai domma sonaha dirinta, domma sonaha keluarganta, na laho mambotoh, na laho mangarusi harosuh ni Tuhan in bani goluhta? Apakah masih ada antusias dalam kehidupan kita untuk memahami, untuk mengerti kehendak Tuhan, terlebih bani masa-masa pandemi, bani panorang sonari? Seorang teman menuliskan demikian. Jangan gara-gara kita sedang mengalami kesulitan, membuat kita sulit percaya akan pertolongan Tuhan. Jangan hanya karena kita sedang mengalami kesusahan, membuat kita juga susah melihat dan percaya akan kuasa Tuhan. Jangan sampai kita kalah dengan keadaan yang saat ini terjadi. Dan itu mengurangi antusias, mengurangi spirit kita untuk mengerti kehendak Tuhan. Dan itulah yang mau dibagikan Paulus kepada jemaat di Efesus. Sebagai orang-orang yang sudah mengenal Kristus, mari, katanya, pergunakan waktumu, berusaha sekuat tenagamu untuk mengerti kehendak Tuhan bagimu, bagi keluargamu, dan bagi hidupmu. Dob ai, ayat 18 ihatahon ma, ulang ma mabuk nasiam halani anggur, ai hamagoan do ibagas ai, tapi gok Tonduy ma nasiam. Janganlah kamu mabuk oleh anggur, karena anggur menimbulkan hawa nafsu, tetapi hendaklah kamu penuh dengan Roh. Mengapa Paulus membandingkan mabuk anggur dengan kepenuhan Roh? Nasiam bapa inang. Bani peristiwa di masa lalu, bani peristiwa sanggah panorang penulisan surat Efesus on, orang yang mabuk dan orang yang kepenuhan Roh hampir sama gayanya, yaitu berkata-kata, pintar berkata-kata. Orang mabuk pasti lancar berbicara. Dan orang yang kepenuhan Roh pun dia akan berbicara dalam bahasa Roh. Tapi yang mau dibagikan dalam teks kita ini, jangan sampai, katanya, ternyata mereka mabuk anggur, tapi mereka memperlihatkan, memperkenalkan diri mereka kepada sesama, mereka sedang dipenuhi oleh Roh. Maka dikatakan, jangan kamu mabuk anggur, tetapi hendaklah kamu penuh dengan Roh. Karena apa? Yang mau diperlihatkan oleh Paulus dalam teks kita ini bukan bagaimana ekspresimu untuk dirimu, tapi bagaimana kita sebagai anak-anak Tuhan bertindak dan berbuah di dalam Tuhan. Itu yang menjadi pesan utama. Dan ketika kita bicara soal anugerah keselamatan, Paulus sekali lagi mengajarkan kepada kita, setiap anak-anak Tuhan, setiap orang yang sudah menerima keselamatan dari Tuhan, hendaklah hidupnya tidak lagi seperti mereka yang belum mengenal Kristus. Ada perubahan dalam kehidupan. Ada perubahan di dalam tingkah laku. Dob ai isobut do homa bani ayat berikutni, berkata-katalah seorang kepada yang lain dalam mazmur, kidung puji-pujian dan nyanyian rohani, bernyanyi dan bersoraklah bagi Tuhan dengan segenap hati. Marsahap ma nasiam samah nasiam marhitei doding Psalm, doding puji-pujian, ampa doding partonduyon. Hita haganupan hinarga ni Tuhan. Bani bagian ayat 19, Paulus mengajarkan, mengingatkan kembali kepada kita bagaimana anak-anak Tuhan berbicara, berkomunikasi dengan sesamanya. Dan Paulus ingin membawa kita bahwa setiap anak-anak Tuhan, ketika dia berkata-kata, ketika dia berbicara, hendaklah itu bisa membawa kedamaian, membawa kesejukan, membawa ketenangan bagi orang-orang di sekitar kita. Kan lang ongga jumpah hita doding psalmen, doding puji-pujian, doding partonduyon na mambahen pusok uhurta. Tapi haganupan ai na mambahen malas ni uhurta. Lambin margogoh hita marhitei doding puji-pujian. On ma pesan na berikutni humbani apostel Paulus, bahwa hendaklah setiap kita boleh hadir di tengah-tengah suatu persekutuan, boleh hadir di tengah-tengah masyarakat, memberikan penguatan, memberikan ketenangan, memberikan kesejukan, dan bukan menjadi batu sandungan bagi orang lain. Dob ai na parpudi ayat 20 pakon ayat 21. Tongtong ma nasiam mangkatahon tarima kasih halani haganup bani Naibata Bapa ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Marsibalosan ma nasiam ibagas biar mangidah Kristus. Ucaplah syukur senantiasa atas segala sesuatu dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, dan rendahkanlah dirimu seorang kepada yang lain di dalam takut akan Kristus. Hita haganupan Mase maningon in sobut ihatahon apostel Paulus, ucaplah syukur atas segala sesuatu dan rendahkanlah diri. Apa rupanya yang istimewa ketika kita mengucap syukur? Apa rupanya yang menjadi suatu yang baik ketika kita mampu merendahkan diri kita? Di sinilah Paulus mau mengajarkan sikap anak-anak Tuhan. Bagaimana ketika mengucap syukur, bagaimana sanggah mangkatahon tarima kasih, kita boleh merasakan, kita boleh mengimani, kita boleh meyakinkan bahwa na adong banta on haganupan ai marhitehon campur tangan Tuhan. Mungkin saat ini setiap orang sedang berusaha beradaptasi pada situasi pandemi. Mungkin setiap orang merasakan keterbatasan dan ketidakpastian. Tapi masih mampukah kita mengimani bahwa Tuhan selalu buka jalan dan Tuhan selalu melihat dan Tuhan mau mengajarkan kepada kita? Masih mampukah kita merasakan kebaikan Tuhan di masa-masa seperti saat ini? Masih mampukah kita mengucap syukur? Masih mampukah kita berseru kepada Tuhan, "Terima kasih Tuhan, kami bersyukur, walaupun mungkin keadaan tidak seperti yang lalu, walau mungkin penghasilan tidak sebesar yang lalu, walau mungkin beban kehidupan semakin berat, tapi kami bersyukur Tuhan, karena kami masih boleh diberi kesempatan untuk merasakan kebaikan Tuhan. Kami masih boleh merasakan kehadiran Tuhan di dalam kehidupan kami." Dob ai, marsibalosan ma nasiam ibagas dear mangidah Kristus. Rendahkanlah diri. Ketika kita merendahkan diri kita, kita merasa bahwa orang lain lebih baik daripada aku. Tapi bukan berarti itu menimbulkan rasa rendah diri. Tapi rendahkanlah dirimu di dalam takut akan Kristus. Kita kembali menyadari bahwa di hadapan Tuhan, kita adalah manusia-manusia yang berdosa. Di hadapan Tuhan tidak ada yang bisa kita banggakan. Tapi biarlah ketika kita sudah mengenal Kristus, kita boleh merasakan kebaikan penyertaan Tuhan. Dan dalam Efesus 4 ayat yang ke-23, di sana dikatakan, "Anjaha gabe bayu ma nasiam ibagas tonduy ni uhur nasiam." Di sana Paulus mengajarkan agar kita mau diubahkan oleh Kristus. Dan oleh karena itulah firman ini datang kepada jemaat di Efesus. Firman ini datang kepada kita jemaat yang dikasihi Tuhan saat ini. Ingin mengajarkan, ingin menekankan, dan ingin menegaskan. Setiap orang yang sudah percaya kepada Kristus, dia menjadi manusia yang baru dan parlahoni pe, sikap hidupnya pun hendaklah semakin diperbaharui hari lepas hari, waktu demi waktu. Halani ai ma nasiam Bapa Inang, hinarga ni Tuhan, sebagai sebuah perenungan terakhir bagi kita. Sekali lagi, jangan karena kita sedang mengalami kesusahan, kita sulit melihat, kita sulit percaya akan kuasa Tuhan. Janganlah ketika kita mengalami kesulitan dan kesusahan, kita diisolasi oleh kesusahan itu. Keluarlah dari kesusahan itu, bukalah dirimu, dan berelasilah dengan tulus dengan Allah. Dan percaya, ada cara yang terbaik yang telah Tuhan sediakan bagi kita. Jangan mau kalah dengan keadaan, tapi bangkitlah, berimanlah, dan berserah. Kita boleh bersyukur. Kita masih disertai Tuhan hingga pada saat ini. Dan kita tidak tahu apa yang akan terjadi di hari yang akan datang. Tapi sekali lagi, imanilah bahwa Allah peduli bagi dirimu. Sonai ma hata ni Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengar firman Tuhan, merenungkan dan melakukannya di dalam kehidupan setiap hari. Mari kita berdoa. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih Tuhan, bani panorang on Tuhan, iujur Ham hanami marhitei hata-Mu. Ase lambin margogoh hanami Tuhan, pataridahkon goluh sebagai hasaksion nami selaku halak na porsaya, selaku halak na dob manjalo haluahon na humbamu. Pargogohi Ham hanami, na laho mangkagoluhkon haluahon na dob ijalo hanami bani masa-masa on Tuhan. Lambin sulit tongon pargoluhan nami. Bani masa-masa on Tuhan, lambin tambah do sitaronon nami. Tapi porsaya do hanami Tuhan. Tuhan punya jalan. Tuhan punya cara untuk menolong kami pribadi lepas pribadi. Kami serahkan kehidupan kami kepada-Mu. Kami serahkan setiap pergumulan hidup kami. Dan biarlah Tuhan, hidup kami senantiasa di dalam anugerah Tuhan. Hidup kami senantiasa di dalam perlindungan dan penyertaan Tuhan. On ma tonggo nami, ibagas Kristus Jesus, jalo Ham tonggo nami. Amin. Mandoding hita humbani Haleluya 201, ayat 1 pakon 2. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na marhabangsa i nagori atas. Tarima kasih sombahkonon nami hu Bamu Tuhan. Halani pasompat idop ni uhurMu dope hanami das bani panorang on ibagas na jorgit-jorgit. Tangkas torang ididah Ham Tuhan, ibagas na menghadapi na masa on hanami. Ibaen hanami do partonggoan i rumah nami bei. Pos do uhur nami Tuhan, marpangarapan hu Bamu do hanami. Ase Ham ma na mamasu-masu, ase haganup ibadah setiap rumah tangga mardalan jenges songon na irosuhkon Ham. Secara khusus Tuhan, martonggo do hanami hubani piga-piga hal, hubani jemaat nami. Atap adong jemaat nami na ibagas paruntolon, na ibagas persoalan ekonomi, sonai dope persoalan mengenai pekerjaan. Mungkin sadari on haganupan Bapa, hinorhon ni na masa on, gabe targanggu ma baik pekerjaan, baik pakon panlangkah bani pargoluhan nami siganup ari. Mangelek hanami hu Bamu, ase Ham ma tongtong na mambere gogoh, na mamasu-masu haganupan kuriaMu, na mamasu-masu ase tongtong marhatengeran hu Bamu. Martonggo do homa hanami hubani hasoman nami, na baru dope ibagas sitaronon Tuhan, marhiteihon ni na parlobei ialop Ham, Bapa hinaholongan ni uhur nami, hun tongah-tongah ni kuriaMu. Pos do uhur nami hubani keluarga na tinadingni. Pasu-pasu Ham, pargogohi Ham, ase podas tarapoh sidea haganupan. Sonai do age jemaat nami na ibagas parnaboritan Tuhan. Mungkin lang boi sobut hanami sada persada, atap pe na ibagas pemulihan pe ai, atap pe na ibagas perawatan, baik i rumah sonai do age hu rumah sakit pe. Sai Ham ma tongtong na mamasu-masu manangan-nangani sidea, ase tongtong sidea homa boi marpangarapan, martenger ni uhur hu Bamu. Age pe Tuhan secara fisik mungkin sidea ibagas na lemah, tapi anggo hot do haporsayaon ni sidea hu Bamu, sai na margogoh do sidea, janah manggoluh do haporsayaon ni sidea marhaporsayaon hu Bamu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, sonai do age ilombah nami secara teknis, tetap do marlajar sidea age pe hun rumah. Tapi keterbatasan-keterbatasan marhiteihon ni komunikasi pakon guruni, ase pasu-pasu Ham Tuhan. Age pe sidea marlajar marhiteihon ni pelajaran-pelajaran na lang sempurna ai, tapi boi mardalan jenges, janah dapotan sidea songon na husuruhkon Ham. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, lang ibotoh hanami sampai antigan na masa on berlalu. Tapi hu Bamu do hanami marondos, ase pasu-pasu Ham hanami haganupan. Bere Ham hahotan ni uhur, bere Ham pos ni uhur, ase tongtong hanami marhatengeran ni uhur hu Bamu, bahwa Ham do Jesus na boi mambere haganupan aha na porlu bannami. Sonai do age Tuhan, untuk bangsa negara nami on, iboan hanami do hu lobei-lobeiMu, domma loja sidea Tuhan mangkobaskon, manghadapi na borit sonari on na ihadapi hanami. Sai mamasu-masu ma Ham, bere Ham hikmat, bere Ham bani sidea bisuk, ase ibagas na mamimpin sidea lang mambeda-bedahon, lang mangidah marhiteihon ni warna kulit, suku, tapi haganup bangsa Indonesia merasakan keadilan dan kesejahteraan marhiteihon ni kepemimpinannya. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, buei do namin sipangindo nami hu Bamu, tapi domma ibotoh Ham aha na masa i tongah-tongah nami. Ase mamasu-masu ma Ham bannami haganupan. Dosa pakon palanggaron nami sesap Ham ma i, ase talup hanami manjalo, janah talup hanami gabe ianan ni pasu-pasuMu, na laho sisungkunonMu pe hubannami marsada-sada. Ibagas Jesus Kristus ipadas hanami tonggo elek-elek nami on. Amin. Kita angkat pujian kembali dari Kidung Jemaat 439, baitnya yang pertama dan keempat. Berkat Tuhan satu-satu hidup. hita. Ham Tuhan, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, Bapa paridop ni uhur banggal hubani nami haganup na porsaya hu Bamu. Diatei tupa sombah nami hu Bamu Tuhan ibagas borngin on, na mangap hanami ibagas panramotion-Mu hubani nami pribadi lepas pribadi. Tuhan, tangkas torang do ibotoh Ham aha na idompakkon hanami bani panorang on. Bangsa nami maruntol ibagas na mandompakkon pandemi COVID-19, ronsi haganup bangsa i dunia on, Tuhan. Ibagas gobir do hanami, janah ganup do upaya idalan hanami domu hubani ojur-ojur ni pamarentah ibagas mamutus mata rantai penyebaran COVID-19. Ase Tuhan, panorang on minggu paonomhon ma lang boi hanami markebaktian secara komunal ibagas kebaktian rumah tangga, sonai homa persekutuan nami i gareja. In pe ale Tuhan, ibagas borngin on bersekutu do hanami jemaat-Mu GKPS Pamulang marhitei kebaktian rumah tangga na idalan hanami secara online, Tuhan, hun rumah nami bei. Mangelek ma hanami Bamu Tuhan, tatap Ham hanami, mampuhon Ham hanami kuria-Mu GKPS Pamulang on manlopusi na masa on. Pitah Ham do Tuhan hatengeran ni uhur nami, ase margogoh hanami mandompakkon na masa on. Ale Bapa, dampak ni COVID-19 on, mangap do hanami ganup pagori ni kuria-Mu ibagas parhorjaan nami, sonai homa aspek sosial ekonomi ni Tuhan. Marhitei in Tuhan, marpanatap Ham tongtong tongah-tongah nami. Sungkupkon Ham haganup marparbuan hubani parguluan nami ari-ari. Sonai homa hubani kebutuhan niombah nami ibagas parsikolahan. Terlebih homa Tuhan orang tua na mangkasehon na porlu bani haganupan kebutuhan ari-ari. On do pangindoan nami Tuhan ibagas borngin on. Sonai homa Tuhan, mangelek do homa hanami bani upaya-upaya ni bahen negara nami, Ham tongtong na manorangi pikiran ni pamarentah nami ibagas kelancaran ni program-program in Tuhan, ase boi ilopusi hanami panorang sondahan on. Tuhan, mardingat do hanami bani hasoman nami ibagas parnaboriton, parhulaon, paruhuran Tuhan, hadir Ham Tuhan, sai taropos ma Ham malawat sidea, bere Ham pargogoh na humbamu, ajari Ham tongtong hanami Tuhan. Ase tongon ibagas unduk ni uhur, lang margogoh hanami ibagas mandompakkon na masa on. Pitah marondos hubamu, Ham na boi mampargogohi hanami. Ale Tuhan, sihol iujungi hanami ma kebaktian nami on, sai hadir ma Ham i rumah nami bei, pargogohi Ham ma hanami. Amen. Puji hita use Tuhanta humbani buku Haleluya 409 ayat 1 das hubani 2, irik patumpu hita galanganta. Naibata mangkasomani Ham, kuasa ni parlinggoman-Mu, hata ni hagoluhan-Mu, Naibata mangkasomani Ham. Sai horas paman, sai horas, ronsi na pajumpah, sai horas. Sai horas paman, sai horas, Naibata mangkasomani Ham. Ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata, martonggo hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, tarima kasih ma hatahononnami Bamu, halani holong-Mu na banggal in na gabe hagoluhannami. Bani panorang on iondoskon hanami do hu Bamu, na ipatungku hanami on gabe galangannami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pagolakkon harajaon-Mu, pakon pararatkon hata-Mu i dunia on, gabe hasangapon-Mu. Ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangahur. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Horas ma.